Ubwansu Gusii. Kigima mwanchi omurigeria begitaseni kia Ndizi TV no gasemere kwanenga kwa bereko gotwara oburigeria bore kigima ne biro binde nendengo kwarigania asemesa ya mangana magia elindengo manye na re yabereka gokorekana korwa chingongo chonsi inye chense mwanchi omurigeria nabakwenda gotobwatia sense mochiche mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, a website www.ndizitv.net. Tiritariane Kerubo Fridah nulio kwane kemna chibi channel yogira gwikira sole asenchire ya benene resara momanyi na sinsemo chio biorokelia ni gotokobwatenere Lydiah mosetos katonyegera gwira nanda segekeke Kerubosio elinde ngomanya mange asenchira iyo wenge. Mancho marigereria yango kwarigani bene ilinde tobeto gosanga sobwamo gochaka bono igago ika omoelio kwechaka Amayia yebirebiga nigo tokwechaka kurase county ya Nyamira anene kurase bunge ya North Mugrango asingo kumanya bana nigo ababwatani kurase kiombe gia International Solidarity Foundation baba gwikirana ase skuru yobobundi ya Nyamira asekirenga kyo gosomya aborki gwa bensemeyo igoreye chinchira cyo gukora kisegi chegenka nanya nabo gukwana omuteneri kurwa ase kiombe kyo Debora Nyamba ne yoromo bisomonene nigo abagakurwa basemye gocha ase aborkiwa nabo igokubabole kuriye chinchira chekerero ase ogosonsora emechando eyogendete ko enekigwa ase chinka eyabirige koleta omuchando asensemo yokwenyorera chisemi cha ase National Polytechnic ya Nyamira eyu yakarukirwe Kerubo tai. We are happy bona ni National Polytechnic twacha gukwana n'abanafunzi igoro ya gender based violence na kitora nyare gotanga chisegi chigokoreka chinka gost chisegi echiachandire baka abanafunzi school abanafunzi abange beitire abande batigire school basoira samariogo abande mbanywa maine babwata abana na inde basinyiruko genderera n'amasomo asingento yechisegi mbali rero abanafunzi abange bacha no twabwata abanafunzi abange Kerubo basiboka basomigu igoro ya mental health ya forms of gender based violence twakwanira igoro ya rape na defilement twakwanira igoro ya physical ne chisegi chebirengereryo mental health related violence abana abange mbabwata amaboli abange bakoboli igoro ya nakibako okogosana kwabo nabali babanywomete gose bali bare no abasani babo igorero iga tutete gutangasa nga there is always help ogokonye kankororo gosobo konye mboro asinya gitari nase chiobisi chinyinge bantu bana bambeita baligyo bokonye nari nabo baokonye ka komenta nayo ntwarengi nabo bisaba bo bachanu bobongo ba mental health ba Kisii bagokora asinya gitari ya Kisii aba bakwana n'abana bali babwate one on one challenges bakwana na barobu abalemi ababete bakwerikia inse yobokoreri we kampuni ya Virtual Training Company nigo emambe ya lero baba gokora okorubikana kwa mulembe oika ase chiabisi chinene chia masimba basangana balikiba mangana nigo baba bakoerera okunererigwa kwenibo yabo ase bamochia omurikyo monene we kampuni yo ase lieta onsongo asibane kibna sigike getambe nigo babete bakogacha enibo yabo elinde kwenyorera efaida asikulinde goikira bono igaba bere bagusiria nonyane chitaito Lidi chabo ne bintu binde
nonya naboni gobotoere rubaba bokoene kigwa sebene kiligwa gochigotwara egeikaro litkolia Jumatatu nabo igogo sonsora omuchando babwate Marieta ngoro kwa peli moranga mogaka ngomkurwa seiba trading company wibacho yali bali masaba igonde omochairman njorire kuri 2023 aseiba trading company abanasha banjorete amone kamati yane tobeke binte bino dabia bere bikubwa se miaka 12 actually kero mwaka twakarire dividends lakini ase miaka ya 12 abanyene bairwe ya moyoka bono nakiagerete abanyene bagachamo baganchora ebinte bionigwe kero mundanyo ole yake yagende boya igorero gotwacha somutisi ekara abare ngororo babekire to wanted bagatami ebinte bigochotisi bono twagamba no mutisi wanchera ni Jumatatu arete ebinte bibacho ase company nyene yagachire erinde ebinte bitoera ligocha ne minute yite gatebanga intuguna toko binyora ebinte bikonegwa kero omonto anyore yakiaye igo ngorera abantu bali bacha bonsi angeli bweyemo paka masimba DC service DC yao muna atwerekeza buya paka twigwananire barete ebinte byabanyene ne ebintu bindi byatigara serikali ebirete Jumatatu taraba muna twigwana igona bonkone limbi yamuna serikali yetu mutisi unyali bali mazaba mini Kisii South chene munene igashingi yatokorere tige yakiero erorekane na ntokorera abanyene kero montanyo re yakia yagende boye biyamo omubere bw'omumuroyomo bw'emyaka 15 korwa sekenyoro kiabo matara nyakiogoro nigo bakogotoka para mbarabare asekenyoro gya kanunda osangane amateyaye nigo yabage kwene kibuna mumuroyo tali moibi asekolende nigagendete kwerigeria gwetera gokora chikonda asokonyora engeria ya kiralitko kolende kwene kya egekorekyo no mokonyi bw'omugambi korwa ase sublocation area ya Iranda Charles Nyauso chinga kyabaga kwene kibuna nigo obotukibwe ngane yo bwabere bogochakigwa bene mwana no yone igorano alinge gasi nkabo yabo yenda muchenga kwenda kero butambi matukaina rati getaro kwa nyumruma bawe inyumba kwa kacha akakora akarwange saa 10 muna mu saa 10 gachialinge akaruka kuchiparo jine gwetende kondoma kaswanga nkarara one kinanyora kwetego ngumeti ona mambe nabukira chikoiro mwana oyo mwabo mokesukuru morure chibesa mate kamenye onyore mwana oyo okorera gochitokomera na kanunda abantebi nati omwenga aitire akenyanira atigire kanunda ngochana nachire ngonyora akenanire serikali tigekora obutuki bwaye bono narori ng'ekenyoro abantu bang'eire goitubusa omwana oyo egento akonyuna amarwa nenyasore yaye lakini bo ibiborobu ntuntu ana kumubwatana gento kia muntu aibire nte no moturetu bw'ekenyoro ekio bono yarogekanire abantu bang'eire goitubusa ng'onyo omwana oyo ogosete kangononya nintu abarayi ntu amanyete ng'omwana oyo ogosire egento akonywa omaene bwa mang'ana namaru nenyasore nabwa asare konywera nabara bukangomba achaga iga batotebi ng'a isangapi omwana oyo batiganete ase eng'encho nabwo abaoni amaru batotebi isangapi bakoroteki batiganete koni amaru aya ase eng'encho nkoni bara amaru aya abo paka Chinsa ekero chiaerire naende mona aba mwana oyo gagokora muchengo kango batoka agaiga batotebi ng'a sangapi omwana oyo arwete ororo ase eng'encho nabo turaire omwana saiga araire kumbe mwana teyo saiga igakara ase amaru bagosaneire ase amaru omwana oyo ituru bono maiga tokomanya ekibabunete Chibura buru nigo chabete chikwene kigwa awoli tukole igoro bosi bwebunge ye county ya Nyamira mega yegati yaba MCA kumugania komosokia omonogeri bwe county yo enokokero kolengana na barabo nigo babere bakomochia okero kubwatikana namamocho yo kuunirelia aba MCA anene asogotabwatuka chibesa gochia ase abisi chechiwodi aidinde goikirania obokoreri nabayigo gotabwatia amarago korwa sekyombekeligya SRC ekigye wanchira abakoli emirimo anene aba MCA abachole konyo
gotwara eng'ere yabo nabo igogokora ogwanchereria gocha ase kerenga gyokonyorera enibo gocha ase ensemeri ya Public Service Board. Mwanasiasa akora sensemo ya Kitutu Masava Robinas Makana nigabereka weso kebene nabo igokwa aba MCA okoboko kurasi county area ya Nyamira maega yo gwaka isiko omonogeri we county yo enokokero nanya nabo nigabereka weso kebene nabo igokomo mochia okero asogotwara ogwanchirelia nabo igokobolia aba MCA kogenda gutina bokongweri ndakweneke mna amagendero ngwikira nale ase chinsemo Koiraneria chia MCA chia Nyamira County igorondo they have really been persistent ko gikeria ora yo wa county assembly ya Nyamira ainda matukara era chusi mwarora togoteba county assembly ya Nyamira is in bed with executive. Yesterday they congratulate na ndego tabichi MCA move forward weke mikakati kozi obora iwa Nyamira bwa bairobobe oyo etwe gasi ororo instead ya kolegasi akonya gonchokana na bwate meburera ono ntamanyite meburera igoronga yarenge igogente ke ntorigo chikorigererina where are you who are you andenga yoruete kolera abantu baite gas kere kwa irwe gas for the delivery of service Nyamira still is in slumber in a big question why MCA baito bokerere igorona mwabokereira because time is coming abananchi baochiko baboria why were you not taking action? Take action. Ligerelia. Such county Jones Nyamira still is lagging behind in terms of the development. Kwa rabantu bakorangel gune Senate be present without content. That is poor leadership. Okonya naende ntoroji oskamagega linde toro borai wa Nyamira wachire motwe naende Nyamira ito ya onchoriri. Maiga yo muswada boko mwaka isiko mokonyi bomuraibu enseri gadiga shagwa gwetikwa kurwa ase ebunge nene nigori tukolerero muswado yo obagogwe ikigwa bosi bwe Senate bakoragwa no muraibu abange asensemeri ya Senate Haron Cheriot nigo abagakorera asobwagale igoro yo muswado yo. Mr. Speaker, sir, I rise to give notice of the following motion, which is the establishment of a special committee to investigate the proposed removal from office by way of impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya. That whereas pursuant to Article 151B and 2 and Article 145 of the Constitution and the National Assembly Standing Orders number 64 and 65, on the 8th of October 2024,
the National Assembly approved a special motion for the removal from office by impeachment of H.E. Rigathi Gachagua, EGH, Deputy President of the Republic of Kenya. And further, whereas by letter reference NADLP TBO MTS 2024-025, dated 8th of October 2024 and received in the office of the Speaker of the Senate on the 9th of October 2024. The Speaker of the National Assembly informed the Speaker of the Senate of the approval of the special motion by the National Assembly and further forwarded to the Speaker of the Senate documents in evidence of the proceedings of the National Assembly. And whereas pursuant to Article 145(3)(b) of the Constitution, as read together with Article 152 of the Constitution and Standing Orders 78(1) and 79 of the Senate Standing Orders, the Senate may by resolution appoint a special committee comprising 11 of its members to investigate the matter. Now, therefore, pursuant to Article 145(3)(b), the Constitution as read together with Article 152 of the Constitution and the Standing Orders of the Senate Standing Orders, the Senate resolves to constitute a special committee to investigate the proposed removal from office by impeachment of H.E. Rigathi Gachagua, EGH, Deputy President of the Republic of Kenya. I thank you, Mr. Speaker. Manche murieli kurasa robotiruni na ikira moeli ogo kumurikira mangana magia asebire biga kolinde toska tonyegera yakoraga ensa eyemo ayona mangi nenyara senchira yobo ikirano genda utupatia sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Tele Kerubo Fridah noliane kemna chibi channel yogira kwa kirasole asenchira ya benene resara mumanyi twara obuligelia urobia.